Tugot, Tinapalabas. Tinapalabas. Nakasagana ni Lindon nga agsanay babaan ka ni Brando. Nakuna na pa'y nga agduelo da ka ni Ruben, apaman na makasursuro da ito'y. Ken kayat na nga ipakita ka ni General Barbosa, akabailan na ti lumaban. Iti sa balya bangir, pinutbutang ni Bakat Ansing ni Doña Dolores, tapno agsardengan da ito'y asumanao. Nagtaray adagos ti Doña iti silid na, gaputag butang. Iti day tamot lagundaway, si Marongkar dala kay Ignas ken Ruben iti apartment apagnana edan ni Diana. Mas daw ni Ruben, gapu iti nasayat apan nakisarita ken kuana ti Doña. Kabayatan na, agsarsarita da Doña Dolores ken Diana. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, Tinapalabas! Binagbagaam ka nun ni Ruben, Mama. Adi mo kaya ta maisagmak. Ha? Awan, iha. Imbagakan ko na dayta. No kasta, di mon kagurguran ni Ruben, Mama? Ha? Maragsakanak no maawata mo ni Ruben. Diana, jakmat kaya at amabainan ni Ruben. Nakakasimat nga agpaiso, gapoy tinapasamakan ko na. Mama? Nakunam idi kanyak nga ulilan ademang ni Ruben. Sabali a tao tinangaywan kan ko na. When, Mama? Iso na panunot ko abagbagaan. Gaputawanan dagiti naganak na amang bagbaga kumakan ko na. Pwede na dayta, Mama? Piman mat a Ruben. Maawatak ti sasaaden na ita. Gaputasan a basta-basta tinapasamak kan ko na. Boss, agi na natabay. Nabannog akon. Naglaka ka mata na mabambanog, Brando. Jack pa'y makarik na iti banog. Aklo nagbas. Lumakayak mo tan. Agkapsot mo tan, bagay. Sana bale, ta ituloy tamot latag sanay inton madamdama. Sige. Timot pa nagaramat iti paltog ti kayat ko asursurwen, Brando. Wan, boss. Sana pare ko tayo ta. Kunak no basta agigamlatan iti paltog. Ngamsan mat gayam. Nasken asursurwen ana imbag. Podno tayo ta, boss. Numasursuro ka na imbag. Sanak to ngagbuteng ngagmaymay sa asumango kini Ruben. Boss? Magagara naklauna yan iti panagsango minto kini Ruben, Brando. No kabaalan na ti agmaymay sa makilaban. Kabaalak tumetan. Nauling taglawlaw, Tata Ignas. Jakon makita dagiti agtutubo na kaistambay iti sangwanan day tapasdag. Un nga agpaisong, Ruben. Patsak nga gararamat iti droga dagiti nga agtutubo. Ngamita, awan damatan. Awan lata ti progreso daytoy na ili. Gapu ka dagiti illegal nga aramid. Uray sa dino ti papanam. At dalat ta dagiti balay pagtraragsakan kan pagsusugalan. No adda mapasamak a krimen. Saan abasta maikan iti hustisya. Isuan nakabutbutang deto'y a lugar. Dagiti laang agturay ti adda mapagpaburan. Tata Ignas. Adulat ta dagiti birkog kan konnibar. Nawayada nga agkatang-katang iti aglawlaw ti probinsya. Dahito iti maibagakkan ka ita, anak ko. Alukuyam anaimbag ni Ruben, adinan sa pulan tinang paltukan ko na. Kaputag pagkadlang tibiyag na. Mama? Kayat mo ka di ama isagmak, ti lalaki nga ayatam. Ibagam kin ni Ruben, alipatan nan tinapasamakan ko na. Kat mga barwanan langan. Jack masungbatan anaimbag dayta, Mama. Nila ang Ruben ti makasungbat iti amin. Dakkel ariribok tinapasamak kada kami iti kalabas. Gapu iti pan nakapaltog na, adandanina nakatayan. Diana, nalakalang amapunas ti amin.
No kayat mo, alipatan. Sana basta-basta ti panggap na nga aramidan. Mama, Tinapatag ita si bibiyag ni Ruben. Ulitan, alukuyam nga isardengnan asapulan ti utak ti panakapaltog na. kala at ti panagbaliw ni Mama, Manang Celia. Nadlaw mo ka di dayta? Wan, senyorita. Nagmayat ti panakisarita na kan ni Ruben itaylaan. Sapay la kumangarod. Taagtul-tuloy ti kasjay apan nakilangan na kan ni Ruben. Nasaya at mat no agbalbaliwan ni mamam, senyorita. Nalabit ang nakaamirisan. Maragsakan no kastaman bilang, Manang Celia. Adutin sakripisyo gapukan kwa na. Nang runa idi adda tayo pala ija mansyon. Senyorita, Kinapudno na kailiw kon ti mapan ija mansyon. No saan ko maan nagsugal idi ni Mama? Saan ko maan napasamak ti kastoy? Napukaw anaming pinsan ti mansyon. Kastamot ten tinegosyo mi, gapukad kwa na. ado tinapukaw kada kayo, senyorita. Wen manang, katsapay la ko ma, taagbaligi ti planok amang bawi kadagiti sanikwami. Mama, day tamanan ti ibagbagam kanyak. Saan ko pa ang nakasaritaan na imbag ni Ruben? No sumarong karmanan ditoy ni Ruben. Ibagam timbagakan ka. Adinan sapulan dyan ang paltukan ko na. Agpagad lang tibiyag na, iha. Mama, amok nga adda pa kainaigan ni Lindon iti pan nakapaltog ni Ruben. Di mo sawan ti kasta, Diana. Awan ti pamanagnak tayo nga iso ti utak ti pan nakapaltog ni Ruben. Mama, Narigat ti basta agitudulatan iti sospek. Kasanon, no saan anilindon ti utak ti pan nakapaltog na. Nalapit nga dasabali akakontra ni Ruben. kasano ama siguradom nga awan ti pakainaigan ni Lindon iti pan nakapaltog ni Ruben? High profile at tao ni Lindon. Prominente. Saan adadaulan ni Lindon ti panawon na para laeng kin ni Ruben? Anya? Saan anaan-anay adakas ni Lindon, Diana? Amok nga amom dayta. Nalabit nga adda dagiti baro a hideout da Lindon. Iswasan mo ida basta masarakan. Wanda ta, Ignas. Iti pa nagsawar ko na minsan. Nanayas ti amin. Awan ti makita nga katang-katang abuyot ni Lindon. Ruben, dakas ti ipasumuda ag ti panagulimag ti aglawlaw. Amang ano agsagsagana laang dagiti kabusor. Nalabit na kasta. Amang ano kala at latan arumwar dagiti kabusor. Tata, Isuanas kan ti panagannad, Ruben. May sapay lang aldaw ti panagsanay ta. Adun ti nasursurom, boss. Juan Brando, adu pa'y gayam dagiti nasken na masursurok. Ibagakin ka tagpay sa boss. Adu dagiti napaliw ko kin ka. Kapayatan ti panagsanay ta. Anya dagita, Brando? Nalaka ka ang makasuro. Ken adda bukod mo adiskarte. Adda dagiti kabailam. Adyak kabailan, boss. Napigsa ti danog mo. Ken adda na idumdo maawagas mo. No kasano ti makilaban. Kasta ka di? Gapoy ti day tagalad mo. Kabailam to na sangwan ni Ruben. Nga uray agmay-may sa kalahay. Sika ti magisursuro ka ni Lindon no kasano ti lumaban, Brando. Juan, General. Ang husto ka diti sursuro, Brando. Isursurok lakin ko na dagiti amok, General. Saan nga tangag paggan lang ti biyag ni Lindon? Gapoy ti panangisurum kan ko na. General,
Aklo nagkurang pa iti sorsorok no kasano ti lumaban. Tinapatag, maisurok ka ni Boss Lindon dagiti daduma ataktika. Mayat da itang aramidan nyo. Kaslagay ay ayam kayo laeng ken ni Lindon. General, adda nakitak agalad ni Boss Lindon. Adda dagiti wagas na makilaban adyak amo. Anya? Dayta tinadlaw ko kenkwana, General. No idilig ko ken ni Mr. Fortesa iti kabaelan. Adayo ang nalalaing ni Boss Lindon. Anya? Uwan, General. Nalakalaang nga isuro ni Boss Lindon. Nadakamat idi ni Lindon ti pakasaritaan ti biyag na kanyak. Pinarigat kanu ti amana. Sumat ti kunakan ka, iha. Nagbalinladakas ni Lindon kapo iti amana. Pasig a kinatakas ti insuro na kankwana. Mama. Sa maysa, agayat launay kan ka ni Lindon. Pagmamauyungan na ka. Mama, saan ang nagbalin ang nasaya at kanyak ni Lindon? Pasig apam marang dagit impakpakita na. Diana, no ipilit ni Ruben ti kayat na mapasamak. Lapdam, takasimat ni Lindon. Anya? Kayat nabalsan ni Lindon. Ngamawan mo at tinabatad apam managnak na. Nga iso ti utak iti pan nakapaltog na. Dahito iti mulam iti panunot mo, iha. Nalabit nga dasabali akabusor ni Ruben. Kat iso ti utak iti pan nakapaltog na. Pudno nga ti ibagbagan ni Mama. Auntie Ansing? Ay, jak masumbatan dayta, Diana. Jak amo tinapasamak ken ni Ruben. Namwaklaangan kan ka. Auntie, seryoso ti panagsarita itay ni Mama. Mariribukan akmat. No asino at talaga ti utak ti pan nakapaltog idin ni Ruben. Ay, Diana. Narigat ngagpaiso ti basta agitudulatan no asino ti suspek. Adamot punto ni Mamam. Tama nga no agpagkadlaang ni Ruben. Sa bali mo't ti kaso kanyak ni Lindon. Gapu iti panangagaw na iti sa ni Kwame. Ginondawayan na ti kinalupoy ti inak. May samot day ta nga inam. Nagarami diti sana nasayaat. Sinayang nalaang nagiti sa dikwayo. Naskan nga aramidag ti amin. Tapno mailiklikak iti pan nakailipsong. Diyak kayat ti mabalod. Nagkibaltang ti amin. Sigurado nga ipudno ni Lindon amay saak ang nagplano iti pan nakatay kuma ni Ruben. Ni Lindon ti kayat ko iti apakiasawaan ni Diana. Iso ngay manugot ha kiti kayat na aplanuan mi ti pan nakatay ni Ruben. Lalaing nga kita ti agpamarang. Tapno saan nakapagdua-duaan ni Ruben. No agkita kami. Dolores, una yan ti panangkita mi di lalaki limabas iti apartment. Tilamadmadlaw mo man ang ansing. No anda lumabas sa gwapo. May surot ti mata makumita. Kas labalasang ti panagtigtignay mo. Ay, jakpagan ano dagiti lalaki ti daytoy a lugar. Kunkunam lang dayta, Dolores. Kasla dami na grup-ro patukleng. Awan pay na taer. Apay nga katawa ka, manangansing. Mga sasarti pa nagkatawa ma. Ay na, Dolores. Amamukan. Ang mga nukid na yan nakalaang di baro, mainlove kan. Apay, anyat pa nagkit-kitam kanya? Lalakaan na babae? Amok ti agpili ti lalaki. Jay bak nang kanataar ti kayat
ka. Nakasiti pa ng pilim iti day di Roberto akasinsin ko. Isungag sapul kay tinatar, kan bak na nga lalaki, tapno da pagkwartaam. Ano? Jak ipadpadlaw kan ni Ruben sa amamarikrinak. Aging gaita. Jak pa'y lamaak luntipan nakatay ni Alona ang anak ko. Nagsakit. Kan nadagsan ti barukong ko. Gapo iti pan nakatay na. Maikawa akon nga ang maymaysa. Tatay Ignas? Ne. Si kamat gaya, Ruben. Naliday ti rupan, Tatay Ignas. Apay ka di? Jakon iliba ka, Ruben. Nasakit pa'y latinakam ko itinapasamak kan ni Alona. Tunggal ikidim ko ti matak a maturog. Ti rupa ti anak ko ti makitkitak. Nagkaisim ako mitkita kanyak. Tatay Ignas, makonkonsensya akmat. No saan ko man napasakitan ni Alona? Saan mat ngayon madayo? Ruben. Nasakitan tirik na. Iso nagpagnapag na aging gana kamag. Masit-sidir tirik na. Gaputasan ko na sa lakniban kontra kadagiti kabusor. Uray saan na manggagnyalo na ti panagkid daw ko iti pamakawan. Agkid daw aklata, Tatay Ignas. Sardangan na kon man ang ansing. Saan aday ta ti pagsalitaan ta? Nalpasan day ta pagtang iti biyag mi iti day di Roberto. Apay, Dolores, di ka di makonsensya nga impo ka mo namin pinsan ti kinabak nang yaw? Di nalabo sa panagsugal mo, ti makagapo. Nuapay nagbali na nariribok ti biyag yu ita. Nakakaasi ni Diana ng agpampanunot. No kasano mabawi na dagiti nagaw ni Lindo na sa dikwayo. Anya? Ay, sana rabrabak tinaramin mo. Nagbanag kayo na nakakaasi. Gapo iti kinasam mong agsugal. Awan ti basol niya, Alona. Nairaman lang iti riribok. Kayat ko aduktalan. No sino ti utak iti pan nakatay na. Ruben. Pengin raman da pa niya, Alona. Gumay kayab-gab ti pungtot ko. No sino man tinang patay ka niya, Alona. Ruben. Ikarik nga ibusak amin dagiti kabusor tayo. Awan ibatik asibibiyag. No kasapulam titulong ko. Ibagam laang. Nakasagana ag atumulong itinagan ti anak ko. Diyak kaya't maisagmak kayo, Tatay Ignas. Iso siya kundi makamoy ti amin. Ipanamnamak. May ka ni Justisya ti pan nakatay ni Alona. Daytoy nga igam ti manggibus iti biyag dayjay a Ruben, Brando. Talaga pinilim di kapintasan. Kanginginay na klase ti igam, boss. Wen, may salaabala ti manglusok iti banga-banga ni Ruben. Basit laengen akan ito. Adon ti maadal ko. No kasano ti lumaban nga agmaymaysa. Magagaran akon iti panagduelo mi kini Ruben. Anya ti pagtungpalan ti plano ni Lindon nga aramiden. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.